Na ding lai phot unla Lai Siangtho simkhawm ni na. Kong Lai Siangtho sim nading pen Kumpite khatna hi na. Kumpite khatna a lian 16na sung Israel-te a dinga a mial mahmahna ci ding hi a, lungkhamhuai mahmah a tunna lak hi na, tampi a om lakah tua mun tak kong sim sawm a, a lian 16, a neu 25 panin ah 33 zo hong sim ning in ah, tua lote a thu a gen ding hi hang. 25na panin ah hong sim pah ning. Topa muhna ah Omri kumpipa a sia gamta a, ama mai-ah om mi khempeuh sangin a sia gamta zaw hi. Bang hang hiam cih leh Nebat tapa Jeroboam gamtat khempeuh le Israel a khialhsakna khialhnate milimte tawh Israel Pasian Topa a hehsak a, a zui hi. Tu-in Omri gamtatna om laite le a thahatna le a lahna Israel kumpi khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin Omri si a, Samaria kivui hi. Tua ciangin ama tangin a tapa Ahab in uk hi. 29na. Judah kumpi Asa kum 38 kumin Omri tapa Ahab in Israel uk ding kipan a, amah in Samaria panin Israelte tungah kum 22 sung uk hi. Omri tapa Ahab ama mai-ah mite khempeuh sangin Topa muhna a sia gamta zaw hi. Ahih kei leh a tamzaw gamta hi. Nebat tapa Jeroboam khialhna a zui ding, ama adingin thuzang tawh a kibat mah bangin, amah in Sidon mite kumpi Ebad tanu Jezebel zi-in la-in, pai-in Baal na semin a bia hi. Amah in Samaria ah Baal inn sungah Baal adingin biakinn sungah Baal in biakna tau khat dingsak a, tua ciangin Ahab in Asherah milim khat bawl hi. Ahab in ama mai-ah om Israel kumpite khempeuh sangin Israel Pasian Topa hehsak nading tam hih zaw hi. Tua hun sungin Bethel mi Hillel Jericho a puah hi. Hillel in Jericho a puah hi. Topa in Nun tapa Joshua tungtawnin a gen bangin amah in a tacil Abiram luang khamin a bulpi a phut hi. A tapa neu pen Segub luang khamin a kongpite a phut hi. Cih leh, hih lai-ah kong koih tua Paikhiatna Exodus pen hong tang leh ning in ah, ka deihna mun tak pen hong sim phakik ning in ah, kei a dingin ah, NIV pan hi. Kei a dingin biakna tau bawl unla, tua tungah thunuam biakna hi zongin, ahih kei leh meihal biakna hi zongin, na tute uh, na keelte uh le na gan uh panin biakna hong bawl un. Kei min tawh biakna tau na bawlna peuhpeuh uh ah keimah hong pai-in note thupha kong pia ding hi. A kammal i simpa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Den in ah Siapi Tuan No in ah laibu ama thangahna hong hawm ahih manin ah lungdam in ah, tua laibu pen ama cih bangin ah Zomi Innkuan USA in ah a khet hi in ah, a sum bei khempeuh amau si in ah, kei kiangah nang tungah bang lamen na hiam hong ci a, ken bangmah lamen keng, no bu 100, amau bu 1000 khen in ah, bu 1000 panin ah bu 100 hong pia unla, ken tua bu 100 pen zuak lo in ah, library khawng ka awlmawhna ah pia nuam ing ci in ah, amau bu 100 hong pia in, ko hih lai-ah bu 25 Dimnu tawh hong tun in, tua Tulsa ah a dang teng khempeuh ko khak khol in ah, khualzinna ko van neu mahmah tawh a zin ka hi uh ciang maw. In tua pastor khenkhat tua i makai tuate nuamin amah siapi Tuanno lai uk mi ahih maninah amah zong copy khat hi pia inah a deihte a dinginah Zomi Innkuan USA Zoom ah dollar 20 tawh zuak uh hi. A fund pen amau a ding hi inah, in Australia tungta, Malaysia tungta inah, tua ciang India ah, India library tampi ah tung khinta inah, tua pen tuninah kei kong behlap pakna hi. Tutung inah gennop, kong gennop kikhelkhel inah, a tunginah bang gen sawm ka hiam cihleh, Late nambat 137na, Babylon lui gei-ah i tusuka i kap hi. Bang hang hiam cih, bang hanga i tumgingte khawl hiam cih, tua a masa zana gen dinga hong kithawi pen gen lo inah Jacob thu hong gen e. Tua banginah hong kikhel toto inah, tun zani takinah i lungsim ngaihsutna, Roma lian 12na a neu 2na ah, na ngaihsutna uh thaksuaksak un, renew your mind cih pen zani taka kong gen sawm hi inah, ahi hanginah zani takinah Joseph thu hong gen hing. Tuninah hih ka lungsimah om ahih maninah, biakna tau, Topa i biakna a tau pen puahpha ni, lamthak ni cih tua hong gen sawm hing. Note ngaihsutna dihdih lai zanginah biakna tau lamkik ni cih pen a cik lai-a biakna tau cim ahi a, ci-in zong dong thei hi uh teh. Biakna tau pen hih Lai Siangtho sungah i et tak cianginah Topa tawh kikholhna mun na na hi inah, Pasian in i Lai Siangtho sungah tua mun pen amah biakna, meihal biakna, tua ciang Pasian tawh kiholimna kizang hi inah, biakna tau thuciam lui sungah tua pen na kilamtang tangin, a kilamtangtang bek hi lo inah, Pasian mite mah inah tua siksan inah Topa tawh kikholhna na na nei uh hi. Hih mun pen mimal zong hi thei, innkuan zong hi thei, ahih kei leh gambup khat zong tua bangte inah Pasian tungah ama maipha zonna le Pasian tawh kizopna dinga a kingaihsun hi. Hih lai-ah khat hong behlap pak leng. Na mimal tawh Pasian na kizopna gina het lo ahih leh na biakna tau cim cihna ahi ve. Innkuan a thungen khawm thei lo na hih uh leh na innkuan biakna tau a cim cihna ahi ve. Nupa a thungen khawm thei lo na hih uh leh no kikala na biakna tau a cim cihna hi a. Peter kha khatna lian 3na a neu 7na, pasalte aw, na zite uh pen beel dop banginah, beel tambaih banginah kem un. Pawlkhatte in tua banga kem lo ahih maninah, ahih kei leh kem khial ahih maninah, amau thungetna kidawng lo hi ci e maw? Tuninah innsung en leng, Khristian innsung kikhawm, pawlkhat bang piangthak ci, mission ka vei zong ci, ahi hanga a innsungah biakna tau cimsa om thei ahi ve. A biakna tau a na cim khinta. Cihnopna ah ka tapa uh tua Thang Lian Mang inah, amanah tua America sang hong kah lai inah bang gen hiam cih leh, pa, hiah Denver Seminary a zong kah, tua ciang Colorado Christian University a zong kah, mun nih a kah ahih maninah tua sung tenginah a lawmte inn khawng, pastorte inn khawng a va giak thei e. Amanah bang gen hiam cih leh, pa, America tua ka giahna pastorte inn khawng a giak kawikawi ung inah thunget khop om ngei kei ci mawk e man. A neu a kipatin nitak siminah tate tawh thu na ngen ka hih manunah, amanah siate inn buangah, midangte inn bel thutuam, siate inn buangah thunget khopna khawng a om ding sa e. Amanah lamdang ka sak pen ahih leh pastor hi-in a innkuan uh ah zong thu ngen khawm ngei lo ci e. Lamdang lopi, America gam sung pen Khristian hihna khan sangin kiam a, biakinn kizuak a. Maw, kei 93 pana hih lai ong zinzin hi ta inah, tua lakah kong nak zin phat mahmah pen tu hun sawng bek hi lo-in ah, tua 1999 pana kum sima hong zin ka hi a. American Baptist te a pawlpi va veh kawikawi ka hi a. Tua lakah pawlpi pen a bei dekdek tam luai. Mun khata ka paina bang lungkhamhuai mahmah. A biakinn pen gol mahmah in ah, tua pastor pa in ah bang gen hiam cih leh, tuni a kikhawm ding pen mi 25 pha ding hi hang. Hih biakinn ah, ci ve, amah a pastor hi in, hih biakinn ah kum 65 nuai na hih leh khangno pawl hi a, ci ve. Kum 65 nuai. 65 tungteng pen adult maw, picing tua hi. 25 lian member om ung ci. Ka lunghimawh ahih man a biakinn la gol mahmah, a nuai khawngah Sunday school a ding dim zihziah ahih ciangah, no hih bang den maw ka cih leh, 500, pawlpi mi 500 in hong nusia. Khangno tengin hong nusia. Ka khangno pastor pa uh tawh hong nusia ci e. Aman kei ka lunghimawh mahmah ahih tak ciangah, no tua hi leh bang, tua amau sam kik lo maw, ahih kei leh pawlpi dangten zang lo maw ka cih leh, ko ka lungkham vet lo. Bang hang kham lo ka cih leh, bank ah sumkholna ah hih pawlpi in ah million 2 sum ka nei uh in, ko 25 in ka dam sungah nek ding nei ung ci mawk e. Ka laisai. Tuni in ah meihal biakna tau tam tam lua, pulpit nin tam lua maw, Pasian nasem ci-in ah sum sila tam lua. Tua ahih manin ah tuni takin ah tua lam en pian in ah gen leng ci. A ban hong hih meksak uh leh, hih pen kan ni maw. In ah, okay, hih lai-ah bang hanga biakna tawh kisai Israel-te ah bang hanga biakna tau na na tam hiam? Bang hanga biakna tau pen a ngeina dana bawng kigo kha mah inteh, tuu zong kigo mah inteh, ahi hangin bang hanga tua biakna tau pen tam hiam cih leh, Zomite in ah 73, 74 kum khawngah a diakdiaka kei tangval no lai, koikoi pai leng piangthak tam luai. Tua lai banga ka zak pen kei, Kawlgama kong lut masak pen 82 kuma, kong lut masak bel 77 kum hi in ah, 77 kuma Saipi mual khawmpi a thu va gen in ah, tua ciang 78 a anlangah, kei tan 12 ka sim kuma anlangah Jubilee ah thugen ding hong kisam ahih manin ah tua hong pai in ah, tua bangah kong lut sim in ah ci ni. Lui gei khawnga suangtung bangah Jesu hong pai baih ding hi, piangthakin cih khawng kigelh ahi ve, lamdang mahmah hi ve. I sing i suangte nangawn vei cih takah kivei in ah, tua bangah kiom in, tu laitak dinmun le tua lai dinmun pen van le lei ah kikhia hi. Khua khat, ci ni in a khua zong gen dan ni in, khua khat ka paina bang uh ah, a khua pawlpite in hong khai in ah, a gamgi tan hong khai ve. Ko gospel team te Kawlgam ah a gamgi tan uh ka tun uh ciangah bang ci uh hiam cih leh, amau a khopte in ah la hong sa, la hong sa. Phal ta kei, phal ta kei lehang, hun in hong kheng ta, lawmte kikhen ni mangpha ci. I heina peuh ah Sian in hong siam hen, lawmte kikhen ni mangpha ci-in. Amau mangpha hong ci-in, ko mangpha ci-in, lawmte kikhen ni mangpha ci-in. Kap ngeingai kei. Tuhun ciangin ah, tua lai-a ka zak tawh behlap leng, tua lai-a tuipi lamah pai ding ka hih ciang mah, tangval a khel mahmah khat in, "Siapa no, koi lam pai ding?" ci. Ken, "Tuipi lamah, tuipi tawn phei ding," ci leh, "Miallak tuipi ahi ve," hong ci e maw. I la a Miallak tuipi. Tu laitaka i dinmun pen Miallak tuipi hi hi nei. Tua ahih manin tuni taka i gen nop pen, i minam bup suahtak nangin ah, Nangma biakna tauna lamthakin maw. Nangma biakna tauna lamthakin. Ute naute, Tedim ah biakna tau tunin lam ni cih pen a gal panin a lam theih mah hi. Ahi hang nang a puahpha in. A suangte a kim hiam en in. Na cik lai-a Pasian tawh kikholhna na neih tawpna bang hun hi ta hiam? Hih lai-a khatna ah i Lai Siangtho i et leh, tua Ahab te pawl, makai Omri kicite pawl, Jeroboam kicite pawl, amaute tangthu ah kumpi hi in ah, tua kumpite tangthu ah bang kigelh hiam cih leh, kumpi dangte a sangin a sia gamta zaw hi, cici ciate. Ka laisai. Makai a hoih loh tak ciangin, kumpi a hoih loh tak ciangin, kha vai-ah, nek le tak vai-ah kicimawh a, Israel-te na tuak ngei hi. Maw, na tuak tham uh hi. Tua ahih manin a khatna, ungodly leadership maw. Makai gina lo, kumpi gina lo, tuni-in ah, ute naute, tua i gen ciangin ah, mi kawk zong kinei thei. Ahi hangin ah, pa khat ciat pen i inn sungah makai hi ciat hi hang. Nu zong inn sung mah makai hi hang. A taktakin ci leng, numeite in pasalte hong zo mahmah ahi ve. Numei hoih i neih khak ding thupi mahmah ei guai. Numei hoih lo khawng tawh teng kha leucin, Egypt gam sunga suahtakna ngenngente mah bang ding hi ei. Amau bel thagum a hong zo lo in ah, ahi hang nemtaka hong zo e. Maw, kinialpih khawnga bel en kinialpih thei. Ahih kei leh lungtang phat man khawnga ci gemgam thei. Tuni-in ah makaihna ah a ginat loh ciang, i minam bup ah Zo minam bup tai ding hi zenzen lo in ah, pawlpi khawng a taktaka a siatna pen upa nih thek khawng, upa nih kilem lo khawngin pawlpi siasak lele. Sia nih kilem lo dente khawngin ah pawlpi siasak lele. Tua ahih manin makaite i hoih loh ciangin ah i biakna tau cim hi. Hih lai-ah la pawlsa in ah, tua ahih ciang kong phat hi Topa aw i ci zong, nupite kong kona hi lo ahi maw tua. A la bel siam mahmah uh teh. Tua zah siam ding no hong ding to in sapah lel nei uh ciang, na sia lua hi mai maw. Ahi zongin ah, eima nuntakna ah, makaihna ah, makai gina loin tampi susia hi. Nu le pa gina loin tate khang susia. Tute khang nangawn susia hi. Tua ahih manin ah, tuni-in ah ngaihsut phat ding lianpi khatna. A nihna ah, amau a gina lona tam sem lua e. A diakdiak a milim biakna ah, Baal biakna ah, tua ciangin ah Asherah kici milim biakna ah. Ute naute, Pasian in ah milim biakna zadah mahmah hi. I Lai Siangtho sungah milim biakna pen Thuciam Thak sungah zong sawltak Paul in Kolose a gelh in ah, huaihamna kici pen milim biakna hi ci mawk e. A lai, tua danin en ding hi leng, ei pawl zong milim bia hi kiukiau gige kha ding hi ve. Zomite pen kuama zak loh kalin ei teng zak bek ding a gen hi hang maw. Namdangte in hong za khol lo ding ei lel ciang. Letsong a kicih nak leh kipai diamdiam ei ve. Kumpi huhna a kicih nak leh a laisai, man keng cih bang om vet lo. Ahi zongah, tua i gen laitak, kei tutung kei laibu ahi hang ken zuak lo ka hih ciang, tua Zomi in Diaspora cih laibu kong khahkhiat uh. Tua ciang Zomi Exodus bu khatna, bu nihna kong khahkhiat uh. Tua lai-in ah, pastor ten ah hong pulaksak thei zel ei ve, kong ka paipaina uh ah. Sia Pau Pute nupa in a laibu gelh uh hong pua in ah, i huhna in ah leisak ciat ni ei ci. Kei zong dingto in, no huh nadinga ka gelh hi lo in ah, no huh nanga kong gelh hi ka ci ve. Maw. No dollar 20 khawng tawh na lei uh pen na sa mai thei. en lutang tam veipi ngaihsun a, laibu tampi sim a kigelh hi in maw. A taktak a tua pen no baih taka sim ziau in, tua dollar 20 pen burger nih khawng lei leu cin bei ding e. Tua pen, tua ka laibu pen zong hih lai-a Doctor of Missiology ka zawhna a kipuah pha kik hi ve. Tua ahih man tunin kong gen nop pen, ei pen a hoih lamah man piak ding, denin Dimnu in innsung nuam zong man piak ding ci, pilna zong man piak ding hi ei, ute naute. Na tate uh pilna, zana ka zakte khawng uh ka lungnuam e. Tate, banga GPA hoih, George Fox a kah ding khawng zong nei. Ko bang zong George Fox a tua Thang Lian Mang pen a kah thei ding hiam ci a, amah tua BA ong lut ding ciang ong zin tohpih kai ve ua, Portland ah. George Fox zong va en ung. Ama lunglutna lam lian mu lo ahih manin ah tua Colorado Christian University ah lut kik zaw in ah, kum khat a dollar 34,000 a tuition fee hi a, a an nek man, ama sum zat ding om nai lo a, 34,000 kum 4 sung kipia hi ve. Tunin ute naute, mikangte tawh kikim ding a i tate i sawl ding leh pia ngam ni ci ei ve. Tuan zong scholarship a om leh kah ding, a om kei leh kah lo ding cih tawh na paito uh leh, bawngsa sem khawng mah i tate hong lut ding lauhuai lua. Aksa semte khawl ngei kenteh, a hiang tua khang nihna ten aksa hong sem ding lauhuai lua e maw. Tua ahih man, sushi pen Pasian huhna tawh, sushi pen Japanese food ahih man, ko mikang lawmte in ah, na mite un bang sem a hong cih ciang, sushi sai nei ka cih uh ciang, thupi sa de pai ve uh amau. A ban kigen ngam lo, ei a hih loh lam zong kigen ngam khol lo. In ah, sushi sai nei ci in ah, maw, franchise bel hi. Bangbang hi ta leh, i sep sushi ciang khawng mah i tate America tunpih nong hih ding uh lauhuai. No tunna tung pektan a tung ding in ah, maw. Pawlkhatte in ah, i tate hanga hih lai tung hi hang ci-in a tate kin vet lo. Vak sansan, thu kuppih se lo, thu dong lo, nisim nuntakna kihopih lo. A hiang a, pa tampi, nu tampite in ah America i tun pen, no hang hi, no a ding hi ci-in ah. Ute naute, a tawptawpna i taten hun i piak kei leh, i itna i lah kei leh, lah ka cih ciang sum le pai van leisak hi lo. Hun, na itna kam tawh na pulak a, sepkhelh bawlkhelh maisakna na nget uh a, tua bang ahih kei leh, ong cing lo ding hi. Tua ciangin ah mixed marriage maw. Ahab in ah Jezebel tenpih. Jezebel pen Jew mi zong hi lo. Milim bia kumpipa innsung pana hong pai ahih manin, aman Baal hong lutpih ahi ve, Israel a dingin ah. Baal biakna biakinnpi hong lutpih. Solomon biakinnpi hi nawn lo. Bethel a biakinnte hi nawn lo. Amah in ah, ama biakinnpi Ahab lamsak e. Tuni-in ah i innsungah biakna Pasian cih samkhawm thei lo innsung khawng, Pasian biakna a om nawn loh tak ciangin ah i biakna tau kicim hi. Bek loin milim biakna le tua ciangin hih lai-ah Pasian hehna maw, Pasian thangpaihna. Pasian in ah bang hanga kum 70 vingveng Babylon gamah saltangsak hiam? Lai Siangtho siamte in ah a kan uh cianga amau tua Sabbath kum ding, a Sabbath zat kum uh, Jubilee hi, sorry. Jubilee kum a zat zel pen uh cianga, Jubilee cianga lo kho lo ding, kum khat sung lo khempeuh maw, khawl cip ding a kici pen Israel-te zong na khawl tuan lo dan ahi ve. Tua a khawl loh kum teng khempeuh uh kigawm pen kum 70 lo kikho lo ahi ve. Tuni nute naute, i Pasian in ah i thuman lohna ah biakpiakna, amah hopih mah hang, i thunget khawng khat veivei na thunget uh na ngaihsut uh ciang ngah zungzung dingin na ki-um uh tam? Na lungtang sungah ka lungsim sia hi Topa, lungsim pha hong guan o. Hong um zo kei ngei Topa, upzawhna hong guan o. Ka tate it ding bangin it zo kei ngei Topa, itna hong guan o. Ka zi it ding bangin it zo kei ngei, itna hong guan o. Ute naute, tunin i biakna tau puahphat ding tampi om ding hi. Tua i lungsim a nei leng hih pen a nihna pen ah hih lai-ah bang hong piang hiam cih leh indulgence maw. Guah zong zu nawn lo. Amau tua indulgence cih ciangah amau ut bangah gamta cihna ei ve. Mikangten indulge a cih ciangin ah a ut bang uh a tawm lut ci mai ding hia. Mawtaw pa tai lai pen tua sungah va lut leteh tua bang tawh kibang ei ve. Mawhna phualpi sungah amau kidiah cihna tawh kibang. Phatmawhsak hong nei nawn lo. Ko kiangah hong beisan khin, siat upa lamten thei lai un, thei dingin ah Pu Zel Siam nei kei ve ua. Amah pen Manipur a Chief Secretary ta nasem hi in ah, ama hun lai-a Chief Minister pa a zin ciang banga amah pen Manipur bup puapa hi ei ve. Ama kammal khat hoih ka sak mahmah om in ah, ei miten ci ei ve man, a poi kei i cih pen a poi lua lam ahi ci ei ve man. Phamawh kei i cih zel pen a phamawh lua lam hi khin ta ci ei ve. Tuni-in ah hih ciang phamawh kei, i ut le gamta suk ni i cih tampi pen a phamawh lua na na hi. Tua hangin na thungetna, na biakna tau tam ahih manin na thungetna hong kisang lo a, na meihal biakna pen Pasian in namtui sa nawn loin, i nuntakna tawh ei tuni-in ah Jesu Khrist a kizom dinga Jesu tawna ta hihna tangte a dingin ah hih banga ut bang taka gamtat gawpna hih i gen ciang nu le pa kikal khawng ah zong gamtat gawpna, mi a zahtakhuai, mi pahtakhuai i cihte pen sumah na citak a, nu le pa kikalah na citak a, thuneihna, power a neih ciang zong tua a thuneihna pen ama met nang bek a zang lote, hihte thupi ahi ve. Tuni-in ah Mikang gam tung hih man, Mikang numei khawng, Mikang pasal khawng, a velvel nuam na om zenzen uh leh na biakna tau uh cip ding a kithawi hi cihna hi. Tua bang biakna tau cipna munah Pasian lungdamna om lo a, sau tung ngei lo hi. A nihna ah thudon lohna, indifference cih ciang thudon lohna hi. Pasian in gen khin napi, kamsang sawl zel napi, kum 3 sung guah zu lo ding hi ci-in zu lo takpi a hiang pham a, tua a guah zuk loh pen Pasian zonna in zang ni ci lo-in ah a kamsangpa khawng thah ding a zongzong mawk e. Tuni-in ah thudon lohna, Pasian kammal leitusak lo a mi in a na san ciangin nuntakna om a, a hiang zui zo leng hoih tak mah hi ven cih khawng ahi ve ei mite ngaihdan. En deih khop a thusinna pia in ah, i thusinna tawp cianga hong cibai in ah maw, i khut hong len in ah, na thugen uh hoih tak ei, zui zo leng hoih tak ding hi ven hong ci uh e. Na zuih loh dingpi uh ngaingai hi leucin kilawm cih ding hi le kilawm. Zui zo leng cih ding hi lo. Zuih ding tampi om in tua lakah hihte khat le nih na zui ta ni ngei a ci zak nop ahi ve. Tua hi lo a zuih sawm lopi a maw, a mi zong om mel lo, i va pai kei leh den ciang siate khawng amau thu hong hilh tangtang in ah, lungdam a ci zong om mel lo, i hih khak ding ci-in ah, zui zo leng hoih tak hi ven, sia na thugen uh, cih khawng i zak ciang bel i lungsim in, aw, sau tung kei si hang maw, ci e maw. Bangbang hileh thudon ding a kicial hi hang. Pasian in ama thu hong zaksak, kipuah nading hong zaksak a om leh kipuah pah ning ci-in maw. Nang kipuahna in ah zangin. A thumna, Pasian zahtak lohna hi, reverence cih pen zahtakna hi a, irreverence cih ciangin zahtak lohna, siangtho taka zahtak lohna, a sianthona tak zahtak lohna ci ding hi a, tua tawh kibang hi. Tuni-in ah Pasian zahtak lohna i cih pen i lungtang khawng mah pan kipanin i kampau khawng a kiza a, i gamtat ah kiza ahih manin ah, tuni nute naute, biakna tau a cip loh nawn loh nadingin, a kipuah thak theih nadingin, i lam thak theih nadingin ah bang gen nuam hiam cih leh, Topa zahtakna maw, Topa zahtakna, thupi simna, tua pen i ngaihsutna a om ding deih hi hang. Tua bek hi lo-in ah kialna pia tungin ah, tu laitak Zomi sunga i buai dan khawng i et ciang, nidangin i pu i paten sa beng a, a hiang tuhun ciangin ei le ei kibeng hi leng kilawm in ah, maw, ei le ei kibeng hi leng kilawm in ah, tua lakah, ute naute, Pasian i zon ding hun hi ta. Kei bekin ka zon kei leh cih ding hi. Kei bekin thu ka nget kei leh cih ding hi. Ka biakna tau pen kei bekin ka lamthak kei leh, ka minam tangin ka lamthak kei leh, ko innkuan tang bekin ka lamthak kei leh, na cih kei leh, phamawh kei na cih leh nak phatmawh lua ding hi. Hun i cih pen lei theih hi lo a, sum i cih khawng bel kingah kik hi. Hun pen kingah kik lo ahih manin ah, paipai ta ahih manin ah, hun pha na neih pen man in, zang mengmeng in maw. Hih lai-ah Israel te in ah gilkialna, dangtakna, a Lai Siangtho sim leng Ahab bangin ah a nasemte kiangah bang gen hiam cih leh, i ganteng si khin ding hi. Tua ahih manin Israel gam sungah pai unla, lopa a omna le tui omna va zong un ci ei ve. Tua zahin buai hi. Tu laitaka Zomite a dinga, ei a dinga kisam mahmah pen Pasian maipha zonna, Topa tungah mawhpulakna, kei pan hong kipansak in Topa, ka biakna tau cimsa hong lamzo dingin, lamkik dingin ci-in ah thu ngen leng ut hi hang. A ban pai ni maw? Ok, hiah mi. I Lai Siangtho sunga i et tak ciangin ah, hih mun pen Elijah le, Elijah maw, Elijah le Baal siampite banga a kinawkna mun hi. Elijah in bang ci hiam cih leh Baal siampi 450te kiangah, bawng nih go masa unla, tua ciangin na Pasian uh sam un. Amau zong bawng nih go, a Pasian uh sam. Sun 12 tan samsak e. Amau khawng kikui gawp maw, tem khawng tawh a siu khawng uh luangsak. Ahi hangin dawng lo hi. Nitak lam, Lai Siangtho in, meihal biak hun ciangin ci ci ciate. Elijah in ah tua Baal siampite kiangah bang gen hiam cih leh, no ah bangmah tung lo ahih leh, kei a Pasian, kei ka biakna hong kipan ning ci-in ah, aman bawng go a, tui buaksak a, tua van pana mei tawh hong hal a omna mun pen tua mei Pasian man hi ding hi. Tuni-in ah khatna ah, aman ah Israel-te kiangah, hong pai unla, i Pasian hong enkhia un, i Pasian nasepna hong mu un, ci-in a sam hi maw, invitation khatna. A nihna, a biakna tau cimsa pen, a Lai Siangtho sim tektek le uh cin, a lian 18na, suang 12 la-in Israel nam 12te lim dingin 12te la-in cianga ci ci ciat ahi ve. Na tate zah ciang kik a cih tawh kibang e. Maw, i vei ding zah ciang kik a cih tawh kibang e. Tate mun khenkhatah tate ading thu nget ding dan ka genkhakna uh innkuan khat inah a gen hoih ka sak mahmah pen, Siapa, ko ta li nei, kei tawh a nu tawh ko guk khita, ka ompih uh khat sagih. Tua nong gen a kipat inah Nipi khuavak ni, Monday ni ta upa pen ading, Tuesday ni, tua bang inah thungetna, tate min inn sungah tuni nunu ading, tuni papa ading ci inah thungetna nitak simin midang zong ngetpih mah e. Ahi hang tua pen amau ni ka hihsak uh a kipat ka tate uh a kep dan nuam ta ci. En bel thu i nget dan tuam mahmah in, pawlkhatte bangin thu i nget ciang i tate peuh a hilh kawmkawm a ngen hi leng kilawm. Tai la bang, tai lo la bang, thu ngen la bang, ngen lo la bang khawng a zong nget thei ei ve. Topa tuni pen lianpu pen gilo mahmah mawk inah ci kawmkawm a, Topa ci khin inah a lianpu tai nuam inah, a tai thei lo inah, gilo mahmah mawk inah khawng ci e. Ahih kei leh Cingno pen thumang het kei inah khawng ci e. Tua sangin Cingno, tuni tak nang ading i thunget ni. Nipi khuavak teng nang adingin a dam sungah mangngilh lo ding ei ve. A tuntunna uh ah koi koi a om ta le uh, koi gamat na sem ta le uh, no sih zawh ciang zong, aw, ka nun, ka pan kei ading thu hong ngetsak ni ei tuni, a cih ding uh maw, kikhom to ding hi. Tua ahih maninah biakna tau lam kik ni. Na biakna tau uh puah kik un, lam kik un, khitui ngen kik un. Mawhna hanga i kahkah sangin maw, mawhna hanga lel kisa i kahkah sanginah lungdamna tawh, kei 22 kum kong len uh a vanleng sungah tua, lungdam luan khiten bang hita, nang hong phat zel cih pen a laisai. Dimnu bel amah vanleng sungah ihmu inah, kei pen a kongkhak gei a tu inah, tua la ka lungsimah om e. Ka lungsimah lian lua e. Bang hang hiam cihleh Thanglian Mang, Tawsi Thanglian Mang zi neih ding tua huhau a hong pai. A taktaka 22 kum April a ka visa bei ei ve, US visa bei ei ve. Bei ding hi inah, hun dang bang hi le bel, Indian te a dinga visa siauh pen kibuai lo, haksa lo. Tua ahih man ken, January khawngah, ahih kei leh February khawngah visa siau ning ci e. Ahih leh January ni 1, ni 2 ni hita maw, 2002. Visa appointment ka et leh November pek ci mawk e. Ko June kha hi hong pai nuam, amau kitenna hong kihel nuam pen November pek ci mawk. Ken zong lawmte khenkhat, travel agent khawnga semte khenkhat, hih bangmah hiam ka cih leh hih bangmah hi ci ei ve ua. Ka laisai, buaihuai tua kei. Thu ngen. US consulate zum pen zingsang nai 6 liana a computer uh kihong ei ve, nai 6 liana. Nai 5 le lang phalbi zingsang ei maw. Kalate nai 5 le lang a tho peuhmah lo ding ei ciang, kei tho khin, ka computer pen appointment a ding a lutin appointment ngak. Nai 6 liana, a kihon liana, January 13 na lak nop leh om ei ung kici e. Tua mek pah ka laisai, ka man lah dan. Tua tawh November peka om kici pen January 13 Kolkata ah kei hong zinzin ta ka hih man, consulate mai-ah zong din kul loin fingerprint va pia in ka passport lui teng ensakin tua tawh, a visa pen ngah ci hong ci ziau uh e. Bangbang hileh kong gen nop pen, Tuate khawng Topa November kha peka visa appointment mu thei lai pen hong zinsak ci-in ah, tate zi neih nang hong kuansak na hih manin ah, ka lungdam dan kigen thei lo. Tuni-in ah ute naute, khitui tak ciatciat ah Topa tung i lungdam man ah a tak nuam e maw? Mawhna hang khawng a kap ngeungeu a, Pasian Kha in hong sukkhak man a kap i hih leh dam nading hi. Tua hi lo a, Pasian Kha in hong suk man hi lo. Maizum man khawng a kah cih khawng, bat hauh man khawng a kah cih khawng kha lai nai. Tua ahih manin tuni-in ah i biakna tau lam kik ni cih leh, tua ciangin Topa tungah sapna pia, Pa Pasian aw, nang Jehovah a nungta Pasian, Israel-te Pasian, Elijah in ah Abraham, Isaac le Jacob Pasian na hihna, tuni-in ah Israel mite in a muh nadingin ah hih ka meihal biakna pen van panin meikuang tawh hong halsak in ci-in ah ngen a, halsak takpi a maw? Tua ciangin ah amau mipite in ah Jehovah Pasian pen Pasian taktak hi ci-in kunin bia uh hi. Ute naute, tuni takin ah i tate in Pasian bang ciang hong zahtak ding, bang ciang hong um ding, nang le kei in i up ciang, nang le kei in i zahtak ciang. Tua ahih manin tuni taka i kisapna pen i biakna tau puah kik ni. I zawhna ah, dena i Lai Siangtho simna mun a Mikang Lai Siangtho ah, hih lai-ah ci ei ve. Kei a dingin meihal biakna tau maw, altars, na bawlna peuhpeuh ah, I will come and bless you there. A Mangkam ah hoih cihciat e. Kei a dingin biakna tau na bawlna munmun uh ah kei hong pai-in ah thupha kong pia ding hi. Tuni takin ah na inn sungah, na mimal nuntakna, tangval khat nungak khat a dingin zong ka biakna tau Topa min tawh lam kik ning a ci nuam i om leh, ki-apna khat sam nuam hi hang. Tua ki-apna la ding pen hong genkhol pah keng in ah, Nong Tel cih la pen maw, Nong Tel, Sia Sian in ah la hoih tak hong phuahsak a, a sak bek, ei pawl in a sak bek a kisa hi in ah, Pumkhuathangte hang khawng a lungdam kohhuai mahmah, Sia Siante khawng i neih hang, ka laisai, David Khamte khawng i neih, tuate hang lungdam huai mahmah, worship team-te tua la makaih dingin ah hong pai un la, i vek a dingkhawm dingin ah, a hiang, ka biakna tau Pasian mai-ah, ko innkuan biakna tau, ka mimal biakna ahi zongin ah, Topa, ka suangte kaikhawm kik ning, lam kik ning. Abraham a thupha a pia, kei tawh na kisukkhakna peuhpeuh ah, biakna tau na bawlna peuhpeuh ah kei hong pai-in thupha hong pia ning, a ci Pasian tuni-in ah hong pai-in nangmah kiangah hong ki-ap ing a cite, hih lai-ah nong din ding uh kingen ding hi hang maw. I din lamin ah tua Nong Tel cih pen Pasian phatna na sakhawm ni leh.